county ya Kisii muskedonya Doris Aburi ni gaberega kugendera nemerobuli yogosira ebyombe sechinsemo ime ye county ya Kisii magega yogotwara umurobuli bugosira gose empowerment ase ebunge nyalibali masaba na nyalibali chache ase kichinga chiaitire lituko lyangyo nigaranya kwa gakora umurega onke bunoyo ase chinsemo chebunge ya gose chinsemo chanyamache ime ye bunge ya bobasi mnagotumanye omori Keito Ruth Morara. Women Rep we county ya Kisii omusubati Donya Doris Aburi nigo agendere no murobuli bugusire byombe imeye county ya Kisii. Ekero mwanga kerete chikura. Ingi mwata getengole. Ase ntunde ya gatatu bono nigo muskedonya akanire gwikirana ase bunge ya bobasi rigusira ebyombe omurobili yuranyare kobago gukorekana ase umucyonya mache ankyo kitariki 25 cy'umutyenyoyo bo mwaka bwa 2025 ase umusangiririkano yuranyare kobago gwikiranwa amono mukonyo bene bumurai bwense umuske Faruk Kibet omonogeri bwe bunge umuske Moses Wetangula amonegati y'abarayibande abange umusangiririkano mutangani nigo nyalite kubago gukorekana ase giti nyantura go imeye bunge ya nyaribari masaba kitariki 15 cy'umutyenyo gatano arimo bo mwaka oyo boigo oyo kaberuka nyara kubago gukorekana ase giti ya taracha ewodi ya birongo imeye bunge ya nyaribari chache ase mesangiririkane yo nigo ebyombe byabere ko babigosirwa ase chinchera buna okoegwa ebintu byo gukorekera emirimo nabande koegwa nonye netugo buna chimbori abangira tutakwerwanira tutugichombe tutugichimbori Hingo ripoti ya Getembe TV ncheni wankuru kwa Ruth Morara.